Tervist! Olen Kilingin Nõmme Gümnaasiumi käsitöö- ja kodundusõpetaja Saima Taigast. Oleme siia tutvustama tulnud tikkimisõmblusmasinat ja selle paremaks kordaminekuks kutsusin endale abilisteks 5. klassi õpilased. Mina olen Johanna ja mina tutvustan teile FAV Creative 4.0. Selle masinaga saab nii õmmelda neid pisteid, kui ka tikkida. Ja tikkimiseks peab ära võtma selle alumise raami ja alla panema tikkimisraami. Ja niidistamist näitab teile Liise. Kõigepealt näitan ma teile ülemise niidi niidistamist. Kõigepealt aseta niidi rull niidihoidikusse. Madeira silt ülevamal pool. Niidi stopper tuleb panna selle peale. Siis võtan niidi ja panen niidi juhikust läbi. Ja ka teisest niidi juhikust. Siis siit alla. Ja paremalt vasakule niidi tõmmik, niidi juhikust. Niidi nõela kohal olevast niidi juhikust. Seejärel panen prest alla. Ja panen niidi nõela külge. Seejärel panen prest alla. Võtan ära alumise niidi katte. Ja panen niidi rulli sisse. Tähele tuleb panna ka seda, et pfaffi kiri, mida sa tunned küünega katsudes, oleks ülevamal pool. Siis niidi tõmmikust läbi ja niidi lõikuri peale. Ja siis ka teise peale. Hoides ülemist niiti kinni, tõmban hooratast enda poole. Ja juba tuleb kelumine niit välja. Siis panen alumise niidi katte peale ja valmis. Mina olen Perit ja näitan, kuidas tikitav riie raami sisse panna ja masinale paigaldada. Meil on ette valmistatud tugi riie. Panen selle siia ja seejärel kanga. Peale panen ma raami. Ettevaatlikult vajutades salile nupule, lükkan selle õmblusmasin alla. Järgmisena tuleb Laura tikkimist näitama. Mina näitan tikkimise alustamist. Menüüri vabelt võtan ma lahti USB-pulga. Ja siit valin ma mustri. Nüüd ma võtan õrnat niidist kinni ja panen tikkimismasina käima. Nüüd peab ära lõikama niidi. Ja nüüd ma jätkan tikkimist.